This anawa smoke taki, this anawa mofo taki. Enough pot mess ya taki disi. Redman, rasfore safu, ma oso kouru niet. Kom. Anawa sigli bita pakanti, tako tapakanti de mange siki. De shot koto benanga de stress me me kala de man coger mi bar. Anawa sigli bita pakanti, tako tapakanti de mange siki. De shot koto benanga de stress. Ganga do alichimi. Mi bali moi blaka brumti you skin. Es mer so sweetie pot you anu na look to if a that you ani. Make things man sabi tak true you na mi rosu mi sa plan you na in me aki. Ajeng moi blaka brumti you skin. Es mer so sweetie pot you anu na look to if a that you ani. Make things man sabi tak true you na mi rosu mi sa plan you na in me aki. Suset na ngajaki. Maximum respect ki de flora picking. Balo na pasi deng habi seki si body. Tamen ka pasi deng spa in de mini. Na Ivram pasi deng habi moi fesi. Mi twan tuka piki na nga to go tifi. Afeni taki louche say de you elukumi. Mi soren tak you mo you spa and you sexy. Bal kom. Anawa sigli bita pakanti, tako tapakanti de mange siki. De shot koto benanga de stress me me kala de man coger mi bar. Anawa sigme tapakanti, tako tapakanti de mange siki. De shot koto benanga de stress. Apamela, geboren en groot konte idi Canada. Akona inisrana libite infanta. Motegi tapa bedi nuku ena wanta tra. Atat mek umeng malone baka. Motegi baka pikin di dekar Pamela. Agona Guyana, adrai go baka. Di adoro baka rewan bigi fitar. Naino, ye fele, wet cho. Anawa siglip tabakanti, tako tapakanti de mange siki. De shot koto benanga de stress me me kala de man coger mi bar. Anawa sigli bita pakanti, tako tapakanti de mange siki. De shot koto benanga de stress. Tupchi no mi yard, awa Natasha wanda yen ma Natasha look at him problem. Mi tak ma broken cap, ama mi promise aja bika Natasha na mi go no. Tupchi no mi yard, awa Natasha wanda yen ma Natasha look at him problem. Mi tak ma broken cap, ama mi promise aja bika Natasha na mi go no. Action. Natasha moi me so you slave na she. Ataki you na bigi pop you for me ati. But if you know what arti sa me taki. Apa brit ka teki tu na inalibi. Pak pa you de ananga pa you tang. Natasha putru me show you trangani na lan. But if you know what arti sa me ejang. Action. Tupti na mi ya. Awa Natasha wanda yen ma Natasha look at him problem. Mitang ma broken cock. Ama mi promise aja bika Natasha na mi go no. Natasha wanda yen ma Natasha look at him problem. Itak ma broken cock. Ama mi promise aja bika Natasha na mi go no. Suset na ngajaki, maximum respect ki de flora picking. Balo na pasi deng habi seki si body. Tamen ka pasi deng spa in de mini. Na Ivram pasi deng habi moi fesi. Mi twan tuka piki na nga to go tifi. Afeni taki louche say de you elukumi. Mi sore tak you mo you spa and you say Jesus Christ. Kom. Anawa sigli bita pakanti, tako tapakanti de mange siki. De shot koto benanga de stress me me kala de man coger. Ajeng. Anawa sigme tapakanti, tako tapakanti de mange siki. De shot koto benanga de stress. Wicked and wild. Na Pamela, geboren en groot konte ini Canada. Akona inisrana libite infanta. Motegi tapa bedi luku ena wanda tra. Atat mek umeng malone baka. Motegi baka pikin di dekar Pamela. Agona Guyana, adrai go baka. Adi adoro baka rewan bigi fitara. Jesus Christ, Papa Sebi, wicked and wild. Anawa sigli bita pakanti, tako tapakanti de mange siki. De shot koto benanga de stress me me kala de man coger. Anawa hat libita pakanti, tako tapawek de mange siki. De shot koto benanga de stress.